Ашьыжь жәабран 21 рзы Тҟәарчал араион ахадара аҟны гәыԥҩык ауаа аизара иалагеит. Дара адҵаны иқәдыргылеит араион ахада Аида Чачхалиаԥҳа лмаҵзура аанлыжьырц. Ас еиԥш иҟаҵаз аҳәамҭа иақәшаҳаҭымхаз араион ауааԥсыреи ахадара аусзуҩцәеи еизази дареи азныказ аимак рыбжьалеит. Араион ахада Аида Чачхалиаԥҳа лмаҵзура аанлыжьып ҳәа агәаанагара змаз иазгәарҭон лара лусура аганахьала агәынамӡарақәа шаадырԥшуа. Лара лҟазшьеи ажәлари хәыҷык изеинамлошәа абас иҟалеит, избанзар, гәыԥҩык рзыҳәан дырзыбзиахеит, еиҳарак рзыҳәан хәыҷык лусқәа рҿгьы дацәхьаҵуа далагеит. Уи аӡы аганахьала иаҳҳәозар, амҩа аганахьала иаҳҳәозар, лнапынҵақәа нлыжьыртә еиԥшуп, нас хықәкыс, зҵаарас иқәгылаз, избанзар, иааиуа алхраҿы хәыҷык даԥырхагахоит, убригьы ҳара ҳаԥсҭазаара еиӷьаҳтәыр ҳҭахуп, абри ауаҩ хәыҷык алхрақәа рахь ҳанцогьы, нас, уаҩыла даҳԥырхагахар ауеит ҳәа, нас, абри аҩыза хықәкыс ирымоуп ауаа, абри аҩыза абас аилкаара рымоуп. Тҟәарчал араион ахадара аҿаԥхьа акциа анымҩаԥысуаз аамҭазы Аида Чачхалиаԥҳа лусурҭа ҭыԥ аҟны дыҟамызт. Лара официалла ԥсшьара дыҟоуп, ашәахьа жәабран 24-нӡа. Иҟалаз ахҭысқәа ахҳәаа рызуа араион ахада Аида Чачхалиаԥҳа иазгәалҭеит, изныкымкәа лусура аанлыжьырц азы ауаа шлызнеихьаз, ишлацәажәоз. Аха лара лнапынҵақәа рааныжьра лгәы ишҭам, иҟалаз ахҭысқәа рнаҩс арзаҳал лыҩуеит лыԥсшьара мшқәа рыцҵаразы. Иацы, ишыжәдыруа еиԥш, Тҟәарчал имҩаԥысуан, нас, аусмҩаԥгатә бзиа, ауахәама аргылара иадҳәалаз, нас, уи хымԥада сара салахәзар акәын. Шьыжьымҭан аусураҿы снеит, скабинет аҿы ҳалацәажәон, имҩаԥаҳгаран иаҟаз аусмҩаԥгатә ҳалацәажәон. Убри аамҭа азыҳәаны аҿарацәа уаанӡагьы инеихьаз ааит, аусураҿ бзыҟоузеи ҳәа. Сара ирасҳәеит сара сзыҟоу, закәанла сшыҟоу, нас абас аицәажәара ҳаман. Дара ирҳәеит, уаҵәы ҳара ҳааины абра администрациа иҩноу рызегьы дәылцаны ашәқәа ҳаркуеит, аусура баҳашьҭӡом ҳәа. Нас изыхәҭаз аусбарҭақәа ираҳҳәеит. Иахьа, избан сыздырӡом, иахьа дара ирыӡбеит, шьыжьымҭан инеины аҿарацәа рыдагьы, иара амцахара, Аслан Бжьаниа идгылаҩцәа инеины администрациа аҿаԥхьа игылеит. Акандидатцәа рахь ааԥхьара ҟасҵеит. Ҳара ҳбыргцәа рхаҭарнакцәа иҟан, Аслан Бжьаниа иацәажәон, иарҳәахьан заанаҵ, абас еиԥш иҟоуп аҭагылазаашьа Тҟәарчал, абри шәахылаԥш, инаҳамгап, нас, аидыслара аҟынӡа алхрақәа ҭынч имҩаԥаҳгап ҳәа. Иацы Бадра Гәынба дыҟан аусмҩаԥгатә аҿы. Бадра Гәынбагьы иасҳәеит, абас еиԥш иахьа аҷкәынцәа сҭан, абри ҳаидыслара ҟамҵакәа, уаҩҵас аԥсуала ишахәҭоу алхрақәа мҩаԥаҳгап, закәан инақәыршәаны ҳәан аҳәара ҟасҵеит, аха нас ижәбоуп иҟалаз. Араион ахада лнапынҵақәа аанлыжьроуп ҳәа гәыԥҩык ауаа реизара иашам ҳәа иԥхьаӡоит Тҟәарчал араион абыргцәа рхеилак ахантәаҩы Никәала Аршба. Иахьа хҭыс иҟалаз зегьы ҳгәы иалоуп. Алхрақәа нас мызкы нхеит. Мызкы аҩныҵҟа уаҩы аӡы хьшәашәа ҳзаагылазаргьы, ауаҩы нас администрациа еиҳабы лҭыԥ аҟны дыҟазароуп. Ну, отпуск дыҟан, отпускынтәи дгьежьны дааит, дгьежьны данааи, нас аҷкәынцәа еизан, илеины бҭымҵын ҳәа ларҳәеит. Нас иларҳәеит, са сызҭымҵуа акгьы сымаӡам, сара сусура сҭыҵуеит ҳәа еибырҳәан, мап рҳәеит. Нас хәыҷы-хәыҷла еиднагало, иакәым аҟынӡа абас илеит. Иахьа, нас, ибзиаӡаны иҟалон, Валери Рамшьыхәович абра даҳзааизгьы, абриаҟара ахҭысгьы ҟамлар ҟалан, аха ихьыз сыздырам, даҳзымааит. Ус иааит ҳадепутатцәа, ааит зегьы, ааит зегьы, зегьы ҳхаҵгылеит. Иалҵуаз ала, ирманшәалашәа абас ҳаиԥырҵны ҳаҟоуп. Тҟәарчал араион ахада Аида Чачхалиаԥҳа лусурҭа ҭыԥ аанылмыжькәа лыԥсшьара мшқәа иахьрыцылҵаз анеилкааха, араион ахадара аҿаԥхьа еизаз ауаа агәынамӡара аарԥшра ишацырҵозгьы, аҭагылазаашьа еиҳа иҭышәынтәалахеит, ԥыҭрак ашьҭахь ауаа импит. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.